Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina Mamre khususna. Terlebih minggu ulang tahunta secara persekutuan kategorial, selamat ulang tahun Mamre man banta kerina teman-teman Mamre si kelengi Tuhan. Meriah ukurta paksa enda banci ka silakoken PA-nta i tengah-tengah persiapenta menyongsong mupel baik tingkat sinode, bage pe klasis, perunggun si bakal silakoken. Kita banci er-PA ras enda pe termasuk kari jadi palasta guna ngelakoken mupelta enda kerna kepengurusen pe khususna. Mari dage ersikap kita gelah sibenaken PA-nta, sipenangkih pujinta man Tuhan, arah ende-endenta nomor 221, 221, siendeken ayat 1 ras ayat 2. Ersikaplah ukurta, adi ndai Dibata, ukur si serbuh, si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Man Ia si mereken pengadilen, makana kita dorek kin terkelin. Di Jesuslah si baban man temanta, e tentu malem kal ateta. Pesalanglah pusuhta, adi nembah man baNa. Pusuh si pulung, si ndong gelisah, totokenlah ku Ia. Man Ia si mereken pengadilen, makana kita dorek kin terkelin. Di Jesuslah si baban man temanta, e tentu malem kal ateta. Mari ersada kita i bas pertotonta, ertoto kita. Bujur Bapa, i bas keleng ras kesetianNdu la pernah erleka i bas kami nari. Em sebabna lit kejuah-juahen i bas kami si ku bas paksa enda, janah i tengah-tengah pandemi Covid pe, tetap kami ndatken kesempaten guna ncidahken tedeh ate kami nggeluh rembak ras Kam. Bage pe tetap ndatken kebenaran KataNdu sebagai gelemen kami nggeluh i tengah-tengah doni tinepaNdu enda. Banci kami er-PA, Bapa. Anem gia daging kula kami pedauh-dauh ras teman-teman kami. Tapi nehenlah pusuh ras ukur kami, si tetap ersada guna mpermuliaken Kam ras metedeh ndatken kebenaran KataNdu. Sampat Kam pe kami alu KesahNdu si Badia, gelah banci kami ndatken kebenaran KataNdu erbahan PA kami, ras ngasup kami makekenca i bas perayaan geluh kami. Terkhusus pe ngerana kami kerna Mamre i bas wari enda. Bapa, mari pedauh Kam perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami, dingen Kamlah si ngerana man kami, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaran KataNdu. I bas Tuhan Yesus reh kami ku adep-adepenNdu si badia. Amin. Teman-teman Mamre si kelengi Tuhan, nats si jadi bahan PA-nta iaturken rikutken bimbingenta e me ibuat i bas Kitab Ulangen. Ulangen bindu 31 ayat 1 seh 8. Ulangen 31 ayat 1 seh 8. Mari siperiateken ras-ras, bagenda isuratken. Josua jadi ganti Musa. Iterusken Musa ngerana man bangsa Israel, nina, "Enggo 120 tahun umurku. E maka lanai bo aku ngasup jadi pemimpinndu. Tambah si e Tuhan pe enggo ngataken man bangku, maka labo banci kukepari Lau Jordan enda. Tuhan Dibatandu jine erdalan arah lebendu, engkernepken bangsa-bangsa si tading i jah, maka kam banci ngiani negeri e. Josua me jadi pemimpinndu, sue ras si ikataken Tuhan. Tuhan engkernepken kerina bangsa-bangsa e, bali ras penalukenna Sihon ras Og, raja bangsa Amori, dingen kernepken negerina. Tuhan ngendesken bangsa-bangsa e ku bas tanndu, ras arus maka payo kal bagi si enggo kukataken man bandu e perbahanenndu man bangsa-bangsa e. Tetapkenlah ukurndu, janah teklah, ola kam mbiar man bana. Tuhan Dibatandu kap si ngarak-ngarak kam. La kam juru ibahanNa, ras la kam itadingkenNa." Kenca bage idilo Musa si Josua nina man bana i lebe-lebe bangsa Israel, "Tetapkenlah ukurndu janah teklah. Kam me si mabai bangsa enda guna ndatken negeri si padanken Tuhan man nini-ninina. Tuhan kap si mabai kam ras nemani kam. La kam juru ibahanNa, la kam itadingkenNa. E maka ola benai ukurndu, ola mbiar." Enda me kata ndai, Tuhan si mabai ras si nemani. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina Mamre, terlebih selamat ulang tahun secara institusi, secara persekutuan kategorial man Mamre. Natsta kalage sekalenda ilumbaken man banta, gelah sikap kari pendalankenta mupel ras ulihna kerina. Ulihna tentu dalam bentuk program, bage pe ras kepengurusen. Jadi, jenda ikataken maka gelah meteh si terpilih sebagai pengurus Mamre e me pilihen Tuhan. Ndalanken, jenari sipeduaken ndalanken tanggung jawab selaku pengurus Mamre, kari iarapken arah natsta enda, tapi sope si sikapken terdauhen teksta lebe mage kin. Jadi bagi sieteh, maka bangsa Israel lit i bas perdalanen berkat Mesir nari menuju tanah perjanjian, e me taneh Kanaan si igelari man kalak enda mage kin taneh si sampur dadih ras tengguli. Jadi tentu lit i bas sada visi bahwa Israel akan mendiami Kanaan, lalu menjadi bangsa besar, berkat menjadi berkat bagi bangsa-bangsa. E visina mage kin. Jadi guna si e la banci lang ndalani perdalanen berkat i Mesir nari ku jah. Janah tentu guna si e dibutuhkan strategi guna ndalanisa, ndalanken mencapai visi enda mage kin. Janah salah sada i bas perangkatna e me pemimpin, pemimpin. Adi Musa enggo pasti ialoken kepemimpinna i tengah-tengah bangsa Israel, anem gia ndube ia mbue kal ersidalih, erjumpaken Dibata pe. Jadi erjumpaken Dibata pe ersidalih, "Aku la beluh ngerana, aku," ras erbage-bage, sampik to, ras seninandu Harun kam, bage me kira-kira, engge kin. Jadi enda pe perenungen man banta menyongsong mupel-mupelta i bas kerina wilayah senina-senina Mamre mage kin. Adi erjumpaken Dibata, ula mbue sekal sidalih tari, sebab kuibuan Dibata nge si banci ngaturken perdalan geluhta, ras adi kuibuan, i bas kuibuan Dibata kita nggeluh, tek kita banci rang kegeluhenta enda bagi si ngena atena. Jadi akhirnya Musa ngaloken dahin e, janah ia me memimpin bangsa Israel berkat menuju tanah Kanaan si igelari kita menjadi visi mereka i bas perdalanen enda. Janah i bas perdalanen ngayaksa kepemimpinen Musa akan berakhir, cukup luar biasa proses si mentasi Israel bersama pemimpinnya Musa. Ras dinamika pun luar biasa. Uga Musa memimpin kalak enda ngandalken kuasa Tuhan ngelewati laut, ken arah pudi enggo ngarak-ngarak ka tentera Mesir, tapi ternyata bisa Renangken perkuah ate Dibata, nge kin, banci ke kenda erdalan. Terus, mbue si jadi perjungut-junguten jelma si nterem. Tapi alu kuasa Dibata Musa memimpin. Janah terakhir dalan-dalanna Musa dicatatkan sebagai, ada dalam tanda petik kegagalannya adalah paksa Israel enggo ka jungut-jungut, enanken la cukup lau inemen, lanai lit, lanai buken pe make kin. Nina Dibata man Musa, "Cakap-cakap kam kari bas batuah ndai, e maka pekpek." Lemah lembut nge kin enda ate Dibata ngerana. Bukan dengan kekerasan, tapi kai si jadi ngamuk Musa renangken jungut-jungut, pekpekna batu ndai, ndaratna lau ndai, tapi gelar Dibata enggo icurnaken i bas e. Kerina proses ras dinamika, teman-teman Mamre. Tapi akhirnya, kepemimpinan Musa mau tidak mau diakui, dan memang diakuilah luar biasa. Janah enda me pengantar man banta, maka sehebat-hebat orang menjadi pemimpin, pasti ada saat akan berakhir. Maka lit usur ungkapen bage kin, setiap era atau zaman ada orangnya. Dan setiap orang ada masanya, ada eranya. Bage kin. Bage kepeken. Jadi, bicara pemimpin hebat pe luar biasa, lit nge masana. Jadi, tapi akan berakhir. Musa sangat menyadari itu. Musa sangat menyadari itu. Jadi, enda lebe sidat catatan pertama man banta di ngerana soal kepemimpinan, bahwa lit batasna, lit paksana. Maka kita pe bas gerejanta, secara periodik lit kepemilihan pengurus-pengurus, gelah i je jadi era kepengurusen e banci iatur sedemikian alu mehuli. Anem gia situhuna, itu mau tidak mau berjalan secara alami, tanpa diatur pe, labo banci lang, tapi uga mengakui kewibawan Dibata. Jadi, e pe jadi catatan man banta gelah berelah kewibawan Dibata. Maun-maun gerejanta semakin mapan berorganisasi, berinstitusi, seh maka ban mapanna, banci ka kita nusun aturen-aturen organisasi sedemikian rupa, labo dalih, jile kal e. Tapi perlu dikoreksi, jangan sempat aturan-aturan kita mengurangi porsi Dibata si mada guna berperan i bas kegeluhenta enda bage kin. Jadi, ya, kita memang melihat fakta realita secara umur si debanna kerina bage kin. Ya, sinen nge, janah bicara la pe ban aturenna, situhuna meteh nge kita ise si metunggung, bage kin. Tapi maun-maun, si ban aturen, si erbansa enggo kaku ka kita ndalankensa. Janah lanai teridah pe otoritas Dibata berwibawa guna ngaturken peralihenna. Tapi labo banci lang, enda harus sialoken. Maka ada eranya. Musa pe bage, gejapkensa maka seh me paksana, la banci lang endeskenna estafet kepemimpinen man generasi berikut. Lebih asa soal umur ngenca pe, Musa patuh nandangi peraten Tuhan. Sebab enggo me itetapken Dibata nina, labo banci kukepari Lau Jordan. Jadi enda pe man banta pengurus-pengurus si dekah enda, ia, adi bage ate Tuhan, teruskenlah. Tapi adi lang, ula sipaksaken ka. Marilah patuh kita rikutken peraten Tuhan. Peraten Tuhan e salah sada sidatken arah, ya, adi kita secara berorganisasi arah mupel silakoken kita, bage kin. Siakui kewibawan Dibata berlaku atas mupel. Ya, saja ula ka buen ka interaksi sesama peserta ka buen je main WA ras si debanna kerina kampanye. Labo dalih kampanye, tapi kampanye kualitas ras spiritualitas lah kita bas kegeluhenta terlebih bas gereja, bage kin. E maka Musa tahu diri benar. E maka kai silakokenna? Dia tidak puas diri ketika dia sudah selesai memimpin, letak jabatan, titik. Tidak. Tapi kepeken pas nina kuan-kuan si begi kita, pemimpin yang berhasil adalah pemimpin yang mempersiapkan generasinya. Bage kepeken, maka organisasinta pe i bas kepengurusenta berhasil adi selesai era kepengurusen e, tersiapken kita ka orang-orang yang bisa lebih baik bekerja pun adi banci asa kita kepengurusen sebelumnya, tapi adi langa, adi mengizinken denga ka, kita pe denga pe adi bage ate Tuhan, labo dalih bage kin, ula sipaksaken ndai, cataten. Jadi, i bas tau diri, Musa tidak berpuas diri sampai kepada akhir hidupnya, tapi justru ertanggung jawab mempersiapkan generasinya. E maka, uga ia mpersiapkenca, man jelma si nterem pe ikataken Musa nge, maka labo banci lang ada pergantian pemimpin i tengah-tengah umat Israel. Umat Israel pe dipersiapkan, dipersiapkan sedemikian rupa. Labo ka iampang-ampangi, bage ditutup-tutupi, ge kira-kira adi nai, ya, banci ka nge pemimpin dalam kekuatirannya, kadang-kadang tidak membuka peluang lebar untuk generasi untuk bisa masuk ke ruang kepemimpinan untuk ipake Tuhan jadi pemimpin. Ya, okelah. Itu sejarah yang sudah kita lalui, menjadi masukan demi pengalaman ke depan enda. Genduari sibuka lebar, tapi tetap catatan bagi si ingetken ndai i bas mbiar man Dibata. E maka Musa mpersiapken jelma si nterem guna litna pergantian pemimpin. Labo lit sitik erpalasken kecemburuan, sakit hati ras debanna, tapi demi visi. Sebab visi, perdiateken Musa enda, teman-teman Mamre. Tading pe aku i jenda, la ngobah visi ndai, e me Israel tinggal di Kanaan, menjadi bangsa yang besar dan menjadi berkat bagi bangsa-bangsa. Itu visi. Lang adi Musa melauk nggo ietehna, la bere Tuhan aku ngepari Lau Jordan, nina pe bage kin. Jadi bage kenari kin ia latih. Tapi bage kepe pemimpin yang baik tetap berada pada visinya. Bage kin, janah mencapai visi e dipersiapkannya generasi. Generasi ini termasuk jelma si nterem. Maka bage me pe kita Mamre pe enda, ya, lit nge era orangnya, dan setiap orang ada eranya ninta ndai, tapi kepeken bas visi yang ditetapkan Tuhan i bas geluhta, labo banci kita ngadi, bage kin, labo banci kita ngadi. Labo sebagai pengurus nari, umpamana, labo banci kita ngadi i bas mencapai visi yang ditetapkan Tuhan i bas kegeluhenta, terlebih i tengah-tengah gerejanta. E maka, enggo erbelas Musa man jelma si nterem ras petetap ukur. Jadi, lit je hal si mehuli si ilakoken Musa, e me, sedekah enda la pe belaskenna enggo igejapken uga kepemimpinan Musa. Sampe adi siperdiateken me kuatir nge bangsa Israel, lanai kari Musa mimpinsa pe banci. Malah lit catatan-catatan perenungen, arah kai si jadi, sebab seh asa genduari kuburen Musa malah ituriken i bas Pustaka Si Badia, la ieteh i ja, me bage kin. Janah salah sada banci sitangkap i je dalam bahasa perenungen ngatakenca maka bicara idah, jangan-jangan kuburenna pe enggo terakap kalak Israel nembahsa karena kepemimpinan yang dalam berkat Tuhan kuasa Dibata ndai, bage kin. Jadi kepeken Musa mpersiapkenca kalak rarasen si nterem gelah labo ernalem man ras siap melepas dia untuk purna baktinya, bage kira-kira. Ras ngaloken kari pemimpin yang baru. Catatan si penting e me, tetaplah ras-ras erdalan i bas pencapaian visi ndai. Em si singetken bas pasal 31 enda, erdalan arah perkuah ate Dibata, tetap i bas dalan kebenaran Dibata, ras Dibata nge si naruhkenca, Dibata nge pemimpin si tuhu man bangsa Israel. Bage me, bage kin. Kenca ipersiapken bangsa enda, e maka kepeken enggo isenter-senterna sedekah enda i bas kerembaken ras Dibata, la lit KKN i je dalam erti kekeluargaan ras si deban kerinana, tapi idahna Josua. Josua lah si itetapken Dibata. Engkai e? Sebab Josua sekalak si metenget, megermet, ras tetap mperdiateken uga Musa memimpin, ras keteguhan hatinya. Salah sada tercatat uga Josua enda banci ngaloken estafet kepemimpinan berikut, e me paksa ia atan guna, ya, di bahasa Karona ngira-ngira taneh si ijanjiken Tuhan, pengintai. Jadi berangkat beberapa orang mengintai, lalu mengambil buah anggur dari wilayah itu, ilanja kalak enda ban buena, buahna sengkerang kempe, galang-galang buahna, lanja kalak enda mulih. Teman-teman Josua ras Kaleb mengintai ndai, ngira-ngira ndai, nina, "Luar biasa memang, sampur dadi tengguli la bual taneh si padan Dibata man banta." Tapi nina, "Labo ndigan pe taneh ndai man banta. Sabap adi bandingken kita ras prajuritna, bagi labang e ngenca, bagi kirik e ngenca kita, maka labo ndigan pe." Tapi kai? Ungkapen Josua ngatakensa nina, "Payo nge ena, tapi di Tuhan berekensa, labo si lang sialoken." Itu ungkapan. Jadi, terdat spiritualitas, kiniteken, ketetapen, keteguhan hati, ras semangat ndalani pencapaian visi ndai bas Josua. Josua adalah orang yang tepat. E maka, idilo Musa nge dengan bangganya, dengan bersukacitanya, Josua akan, ya, ras imomokenna man jelma si nterem enda me pemimpin ndai. Ras man Josua ilumbaken, e kepeken. Nina, "Tetapkenlah ukurndu, janah teklah. Kam me si mawai bangsa enda guna ndatken negeri e, si padanken Tuhan Dibata man nini-nininta. Tuhan kap si mawai kam ras nemani kam. Labo kam juru ibahanNa, la kam itadingkenNa, e maka ola bene ukurndu, ola mbiar." Ya. Ini suatu kata-kata yang luar biasa, petetap ukur ras memberi semangat ras arahan yang diberikan oleh generasi pemimpin sebelumnya kepada generasi berikutnya, pemimpin gereja si e. Ras, labo kam juru, labo kam kemalun, berhasil kam. Janah e kin memang ketedehen ate Musa mencapai visi ndai me kin, sitik kal cakap-cakap, apa nge enda, sederhana, maun-maun i bas kepengurusen enda, dinamikana mberau la bage kal jadi, tapi pas percakapen-percakapen lit si jadi, maun-maun kai e, maun-maun kepengurusen si ndekah di kami merenda lo bagenda lah, nami bagenda. Ninta, salah sada mandangi ka kita, misalna pengurus ndekah. Atau adi lit ka kegagalen misalna, luar biasa ka. Janah adi berhasil ka misalna kepengurusen si mbaru, la ka, kuakap nai hebaten, nina di kami jadi pengurus, nina ka, kuakap hal-hal si perlu dihindari, yang perlu diteladani adalah bagi Musa ku Josua, Musa kerinduannya adalah dibanci ulin min Josua, ya, memimpin bangsa enda. Gelah tercapai visi Israel mendiami Kanaan dan menjadi bangsa yang besar dan menjadi berkat. Jadi saksi Tuhan. Visi ndai. Maka si lakokenna. Jadi, kepeken perlu pedah si sehken man kepengurusen si ngalokensa berikutna. Maka ketetapen ukur, kerembak ras Dibata, ketutusen ate ndalanken sura-surana, kalak si bage me si jadi pemimpin. Jadi, adi e si terpilih, malem ateta ras sialoken, maka sialokenlah kai gelar enda proses yang terjadi ini, kai ndai iungkapken ndai, setiap saat ada orangnya, dan setiap orang ada masanya ndai, janah periodisasi itu lumrah, pas periodisasi e, mari keberhasilenta bukan ketika terpilih itu, tapi justru ketika bisa mempersiapkan orang yang terpilih berikutnya. Di mese tentu la ngadi-ngadi kita nerusi dahin siampai ke Tuhan. Lalu bage tek kita secara persekutuan kategorial, rebacina Mamre bagi bangsa Israel, bangsa si mbelin, ras bangsa si maba pasu-pasu ku si keleokna kerinana. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si ngingetken kami maka kepeken, labo banci lang perdalinen geluh enda, guna nehi sura-suraNdu erdalan terus. Tapi tentu Bapa, lit baleng-baleng si jumpai kami bas kegeluhen, termasuk soal kepengurusen pe. i bas dahin-dahin gerejaNdu pe. Tapi tek kami Bapa, lit tetap si nerusisa bagi si ngena ateNdu. Si kerina tanggung jawab kami ngaminken peratenNdu Bapa ras ndalankensa. KesahNdu si Badia mpengasup kami, makekensa i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Jadi, rikutken semalna i bas PA-nta, sisehken nge persembahenta man Tuhan. Tapi sope kita nehken persembahenta, ula lupa kita berdiskusi melalui WA grupta, nina, diskusiken kai maka Musa mendelegasikan kepemimpinan man Josua, coba sidiskusiken arah WA grupta. Berikutna, kai si banci siban aksinta i bas mendukung kepengurus Mamrenta. Kuakap praktis kal nomor 2 enda, banci sibereken masuk-masukan. Sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas endenta nomor 245, 245, siendeken ayat 1, 2, ras 3. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Bapa, bas kerina kiniulinndu si gejapken kami, seh maka enem gia makeken media informasi, teknologi, kami banci ngelakoken PA kami daging kula pedauh-dauh gia. Terpuji Kam, Tuhan, ras malem ate kami, ingetken kami kuga kami tetap i bas pengarak-ngarakndu, pemasu-masundu i bas ndalani kegeluhen enda. Simpar keleng atendu, seh maka bas PA enda pe banci denga kami ngataken bujur persembahen kami. Terpuji Kam, Bapa, ras jadi kiniulin man gerejandu terkhusus bas Mamre, guna persadan, kesaksian, pelayanan. Bapa, i bas paksa enda, toto kami ku Kam pe. Nandangi kegeluhen kami, raduken jabu kami dahin usaha kerinana. Gelah tetap i bas penugu-nugu ras pebapai pemasu-masundu. Seh maka anen gia lit perbeben kami, la kami kekurangen kai pe nehi sura-surandu. Erberuhna kami tetap ngataken bujur labo arah duit, tapi pe arah kerina dampar kegeluhen kami. Bapa, i bas paksa enda secara khusus ertoto kami ku Kam, kerna Mamre, baik secara kelembagaan Persekutuan Kategorial Mamre, e me pengurus ras kerina anggota. Ipasu-pasu Kam, Bapa, gelah banci nehi sura-surandu. E me desken bangsa Israel, e me jadi rarasen si mbelin, si ipasu-pasu guna necarken pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhen enda. Terpuji Kam Tuhan, Mamre enggo lit i bas tengah-tengah GBKP secara persekutuan kategorial 26 tahun. Pertambahen umur e pe, tek kami Bapa erbahanca reh tangkasna man kami sura-suraNdu arah Mamre. Janah pelaksanaan mupel i bas kerina wilayah, tek kami lit i bas kuasa ras pemasu-masuNdu, baik mupel tingkat sinodal, bage pe klasis, kurung-kurunggun kerinana, seh kari ku bas sektor-sektor pe. Seh maka buahna, termasuk program bage pe kepengurusen, banci ialoken kami ras itatang-tatang kami alu mehuli. Pasu-pasu Kam kerinana, dingen tek kami kebenarenndu banci njayamsa, o Bapa si ni Surga. Jenari totoken kami kerina pengurus-pengurus si enggo ipakeken Kam sedekah enda. Terpuji Kam Tuhan i bas pelayanan si enggo dalanken, janah si terpilih denga malem ate kami, Kam masu-masusa, si lanai terpilih tentu la ingatakensa, ia lanai ipakeken Kam, tapi tetap banci ipakeken Kam alu mbue dampar i bas kegeluhen pelayanan. Bapa, i bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna anggota Mamre, gelah tetap reh dewasana i bas erkiniteken man bandu. Janah secara khusus pe toto kami ku Kam kerna teman-teman kami si lit i bas pemulihen kesehatan, termasuk kemandu pertua kami, Bapa Gendra. Bapa, mari pulihken ia bas kesehatenna kerinana. Pasu-pasu Kam kerina proses si dalanina, terlebih asupen-asupen vitamin tambar, bage pe tindaken perawatan si lakoken. Tek kami Bapa, bereken Kam kesehatan. Bage me pe kegiatan Mamre berikutna endesken kami ku bas tanNdu. Malem ate kami, bas wari enda banci kami RPA, minggu berikutna pe banci lakoken kami alu mehuli. La kami lupa ngendesken bangsa negara kami, pemerintah kami rukun perangkatna, rukun rakyat si nterem enda, di tengah-tengah pergumulan kami ngadapi pandemi COVID-19 ras erbage-bage fenomena alam pe. Bapa, pentar ndalanisa, seh maka nangtang kami bas kerina kegeluten enda nari, ngasup kami tetap muji perbelingken gelarNdu ras ngidah rancangan yang lebih baik si itetapken Kam. Terpuji Kam Bapa, Kam jujuri kami rukun ateNdu i Surga nari, enda me toto ras persembahen kami sehken kami ku Kam. I bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami merasa-rasa ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pa kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat, PA-nta nggo dung, seh jumpa ka kita i bas PA berikutna.